Stando Sam. There is a pair of sex Izolo that I cannot forget it. And even Jengamanje, I'm still thinking about it. Whereby ngafaka nje ipipi lami kwi-Mamgobhozi without moving, without offender, ngiyayiyeka nje ihlale phakathi and ngaleskhathi imile ipipi kwi-Mamgobhozi and I remember it was breathing, it was breathing inside the yakho. Yo, the way it was nice. And you were wet, and then we were holding each other tight, very tight. Ipipi ihlala nje ihleli ihlala nje phakathi Mamgobhozi. Yo, I can't forget that part. The enjoyment. Ngeke. Yo, kuthiwa ke sana si-stepfather sika Mihlali Ndamase eso esitshate nomama wakhe uPhumla Ndamase. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Hayini bethweni umusa khawula ucakile lately. Nayazi ke uyathanda usoloko ekhupha indaba zika Mihlali. Nale ikhutshwe nguye on X. Kuthiwa ke umyeni igama kaMihlali uyatshita inoba ke le voice note ebeyithumelele i-girlfriend or i-side chick yakhe. Yo! Abantu kwi-comment section yala post banobona sana babhizi bathi yi-payback time. uMihlali kaloku ngulo naye ebethandana noLeroy Sedambe. uLeroy Sedambe ke siyamazi uba wayetshate noMary Jane Sedambe andanoba sebedivosile na, but ke uMihlali waqhubekeka ethandana naye eyazi uba utshatile esithi like unobudibene naye eseparated into enjalo wethu, but abantu bathi good makave ke ngoku naye ngoba kaloku intombi yakhe nayo ibibhizi nomntu otshatileyo. Bethuna ingathi ke kuthiwa uNigerian lo mfana kuthiwa ke igama le-stepfather esingurene tshitende. It sounds Zimbabwean. Yeah, andiyazi ke kuthiwa waseNigeria waseZimbabwe, I'm not sure, but nani nayive accent apha kule voice note. Amanyundululu. Girl ke sana guys, side chicks ziyazikhupha izinto sibe sibonile kokapsa the small amantombazana amane bakunye nayo ayamfota azifake apha ku-social media. Nalo nanku iphume njani le voice note. Hayi sana hayi i-detailed mntakabawo le voice note ingamanyukunyezi qha ndiqomba hayi anokwethuka ndihleke ndedwa. Anyways, khanitsho noba ndicinga ntoni ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.